Halo guys, kali ini kita akan ngintip anak-anak yang tidurnya ngorok. Masih kembali bersama Ngaceng Channel. Kali ini kita masih di rumahnya Rama. Nih Kiki tidurnya ngorok. Tuh ngorok tuh. Wih, gupek dia. Tuh. Kita lihat ngences apa enggak. Si lawan dia. Sini ada anaknya Ius. Namanya Yoga. Pas bukan namanya Yoga setengah otak. Nah, matanya.